Coal is still our most important source for energy. About 40% of all electricity comes from coal-fired power plants. But coal is also a very dirty source of energy for the environment, for people and for the planet as a whole, because coal is a major contributor to the dangerous climate change. Despite all disadvantages, ASEAN policymakers are planning more coal-fired power plants because they still follow conventional economic development concepts. This video investigates the situation of coal power in Thailand. Our neighbor is using coal since 1960 and now wants to build more so-called clean coal technology power plants. What can Myanmar learn from the Thai experience with coal power? Our story of coal power in Thailand starts in the north, in Mae Mo, near the city of Lampang. Here they discovered coal in 1953. Over the years, the state-owned Electric Generating Authority of Thailand, or EGAT, built 13 coal-fueled generators next to the mine. Supakit is an energy expert from a CSO organization called the Healthy Public Policy Foundation. They do research in the Thai energy sector. The first power plant in the area started in 1960, which is 58 years ago. So and the government kept expand the power plant in that area, both the lignite mining and also the lignite power plant, until it's one of the biggest power plant in Thailand for many years. So a lot of pollution, not only from the power plant themselves, but also from the coal mine. And it's all kinds of pollution, air pollution, water pollution, hazardous waste. When the power plant was built, there was not enough attention for the environment and the health of the thousands of people living in the Mae Mo area. This is also confirmed by the present director of the power plant. ก็ขอย้อนไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับที่แหล่งแม่เมาะเนี่ยเริ่มมีโรงไฟฟ้าขึ้นมาขณะนั้นนี่ก็เป็นเทคโนโลยีสมัยเก่าอยู่นะครับเรื่องการดักฝุ่นก็ตามหรืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่ประสิทธิภาพยังไม่สูงมากนัก Maliwan is now one of the most outspoken activists against the mine and the power plant. But when her family decided to move to the north of Thailand, they came because her husband got a job at the coal mine. เศรษฐกิจก็ดีมากไหนจะได้เงินเดือนที่สามีทำงานแล้วตัวเองก็ค้าขายได้เงินเยอะแต่ว่าพออยู่มาต่อมาไม่นานนะคะคือย้ายมาปี27พอต่อมาไม่นานเราก็พบว่าชาวบ้านรอบๆตัวเราเนี่ยล้มป่วยแล้วก็ถึงตัวเองแล้วก็ลูกก็มีอาการเจ็บป่วย The people around the coal mine discussed their complaints with their village chiefs. They told the villagers to stay calm and be patient. The government would take care of their problems. แต่หลังจากที่เรารอมานานก็ไม่มีการแก้ไขปัญหาผลกระทบก็เริ่มรุนแรงขึ้นจนในที่สุดพวกเราก็เลยต้องรวมตัวกันในภาคประชาชนที่เดือดร้อนทั้งหมดน่ะเข้ามาต่อสู้เข้ามาเรียกร้องแล้วมายื่นข้อเสนอต่อโรงไฟฟ้าต่อนายอำเภอต่อผู้ว่าแล้วก็ต่อรัฐบาลนะคะต้องใช้การเคลื่อนไหวภาคประชาชนเรียกว่าเดินด้วยเท้าไปยื่นข้อเรียกร้องหรือไปประท้วงไปชุมนุมต่อรัฐบาลต่างๆทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมามากกว่า10 กว่าปีเนี่ย Their efforts were not in vain. In 2008, some 500 families were resettled further away from the mine. Special clinics were built to treat afflicted villagers, and a fund was set up for the villagers and the communities. นะครับถ้าพื้นที่แม่เมาะนี่ก็ตกประมาณปีละประมาณ350 ล้านบาทนะครับเพื่อแบ่งให้ชุมชนก็คือ 10% นี้ก็แบ่งไว้สำหรับนอกพื้นที่ของแม่เมาะนะครับแล้วที่เหลือ 90% ก็จะมีแบ่งให้กับทางด้านหมู่บ้านบ้างแล้วก็อบต.ประจำตำบลนะครับแล้วก็หน่วยราชการต่างๆเพื่อใช้ในการพัฒนาในความเป็นอยู่ของราษฎรเกิดขึ้นมา Bonmi is one of the victims of the coal mine. She lives in a new home amidst the memories of her old house where her family lived for generations. แต่ก่อนนี้อยู่หัวผายเนาะอยู่หัวผายเขาก็มาหูสาเหตุอย่างมันเจ็บอ่อนแอดปากแห้งคอแห้งขึ้นมาคันไดก็อิดก็เนยเฟี้ยลูกมันบอกเจ้าว่าปากแห้งคอแห้งแน่นหน้าอกเนี่ยคนนึงก็เจ็บฝั่งนี้ก็เจ็บอย่างอันเขาก็บอกหูเรียงหูแล้วกัน
Bonmi was amongst the first group of villagers that officially was diagnosed suffering from an occupational disease caused by the coal mine. That made her eligible for compensation. But for Bonmi, the money didn't bring happiness. ก็โต้เถียงกันมาจัดเหมือนน่ะก็ยังจะได้เงินคน400,000ปลายบอกคุ้มค่าปูมันน่าตายหมดอ่ะนั่นน่ะก็อิดเหมือนกันน่ะถึงวันนี้ก็อยู่คนเดียวอยู่เพียงพอชื่อชีวิตจิตใจอยู่ไปวันๆ For many, the compensation money came too late. According to the administrator of one of the affected communities, sometimes the money doesn't reach the villagers and communities at all. This is because the fund was created in a way which is very profitable for the managers and local politicians that had to implement the fund. วันนี้เองเนี่ยนะครับการใช้งบประมาณมาทั้งสิ้นเนี่ย10 ปีนะครับที่ดำเนินการของงานของกองทุนเนี่ยจะอยู่ราวๆ 4,000 ล้านบาทนะครับในระยะเวลา10 ปีเนี่ยก็ยังไม่เห็นพื้นที่นะครับได้เกิดนะครับโครงการใหญ่ๆที่สามารถจะพัฒนาและเยียวยานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับให้มีความเจริญและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างจริงจังครับซึ่งอันนี้เป็นการกำหนดในจากกฎหมายเลยใช่ครับถูกต้องครับมันต้องมีการแก้ระเบียบนะฮะเพื่อไม่เปิดโอกาสนะครับหรือเปิดช่องว่างนะครับให้มีการเกิดการคอร์รัปชันต่อไปซึ่งไอ้ตัวนี้เองเนี่ยนะครับเป็นการตอบสนองนะครับระหว่างบุคคลและระหว่างหน่วยงานมากกว่าที่จะเยียวยานะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจริงนะครับของราษฎรครับ Thailand is still hungry for energy, and this hunger will only increase. Although the country has more than enough capacity, this huge power plant will not close soon. Instead, IGAT is investing in new technology. เป็นโรงไฟฟ้า UVC คือ Ultra Super Critical เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนสูงแล้วก็ความดันที่สูงได้ประสิทธิภาพของตัวระบบขึ้นมาเกือบ 40% จากเดิมนี่ตกประมาณสัก 35-36% เท่านั้นดีกว่าเดิมเยอะครับรวมทั้งระบบดักฝุ่นก็ตามหรือระบบดักแก๊สเสียที่ออกมาอันนี้ประสิทธิภาพก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ This USC technology and the new emission filters are part of what the fossil energy lobby calls clean coal technology. Dr. Pino is a retired professor in coal power technology, but is still a member of a number of committees that advise the government on their energy policy. He is a strong believer in coal power. Not all energy is perfect energy. They have advantage and disadvantage. For example, coal is more abundant in the world and made it cheap. And then coal, when you use it, you have to care about the environment. But environment can be solved because technology nowadays improve a lot. Even though they claim to be cleaner coal technology, but still a lot of the emission is not zero. It's just lower than previously. So the air pollution, water pollution, especially heavy metal. Now many developed countries, especially the US, they found out that coal-fired power plant is the biggest source of mercury released to the environment. Mercury is really dangerous in the food chain. It's not fair when you talk about the coal-fired power plant in bad way, because there are so many coal-fired power plant in the world that is very good. For example, the latest technology for coal-fired power plant is ultra super critical coal-fired power plant, which is used in the new coal-fired power plant in China, in Japan. Dr. Pino and other members of the Thai fossil energy lobby is trying to get more coal power. But there are also many Thai who want less coal. Already in 2004, it became clear that protesting against coal power plants is risky. That year, a community leader was shot and killed in Bo Nok. He didn't want a coal power plant on the beaches of his community.
The power plant was never built, but the community leader paid for it with his life. Greenpeace Thailand supports communities when they try to prevent a coal power plant to be built. They know that defying the Thai energy lobby can have grave consequences. More than 20 peoples of our countries who has fighting with coal has been sued to the court, and we call this case slap case. So up to now we don't know about the solutions on the end of this case. It might be happened when our people who fighting on coal will be in jail. And sometimes protesting doesn't work. In the Rayon district, a consortium of Thai and European energy companies built 2 coal power plants in the Maptaput industrial zone. They were completed in 2007. Right from the start, it became clear the 2 power plants caused enormous pollution. These negative effects on the communities and the environment got a lot of attention in the media, but the power plants are still up and running today. To raise the area to become the industrial zone, that means you cannot stop any coal power plant project in that area. Or when the project has been started, when the pole has been pushed on the ground, that means it's no hope to stop that project. Those Greenpeace come to Thailand because the Thai government allow them to do more activities on this. Why don't they go to Malaysia? In Malaysia they use more coal-fired power plant than in Thailand, more than double. But why they don't protest the coal-fired power plant in Malaysia, or in Vietnam, or in Indonesia? Dr. Pino should not worry too much. Despite the opposition, the Thai government still considers coal power an important source of energy for the country. That's why, in 2015, they proposed 2 new coal power plants in the south, one in Krabi province, the other near Songkhla. This is the existing power plant in Krabi. It was built in 1964 next to a coal mine. But the coal ran out in 1995 and the pit mine became a lake. Since that time the coal power plant uses oil instead of coal. But now the plant will be replaced by a much bigger one, running on coal coming from Indonesia. Even though at the country level we have so too many power plants, but in the southern region not enough, they say. And the government think that coal is the best option for the southern region. But actually there are many reasons behind the scene that the government does not explain to the public, such as the influence from the coal industry on the government, and many Thai energy companies and also even IGAT themselves, they own coal mine in Indonesia. And since the trend of coal in the world in general is decreasing, so this coal mine business does not have good business. Right after the government announced 2 new coal power plants in the south, a resistance movement started. And up till now they managed to delay the start of the construction. The first opposition came from villagers that live near the existing power plant in Krabi. เราได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับพี่ ค่ะเรื่องระบบทางเดินหายใจค่ะแล้วก็โรคมะเร็งแล้วเรื่องผลผลิตทางการเกษตรก็คือยางจะมีน้ำยางน้อยลงปาล์มก็มีผลผลิตน้อยลงค่ะและความขัดแย้งในหมู่บ้านแล้วก็ระหว่างพี่น้องก็คือผู้สนับสนุนและผู้คัดค้านก็มีการไม่พูดคุยกันนะคะ The administrator of the nearby Pakasai village has a completely different view on the coal power plant. ประสบการณ์จากการมีใช้ชีวิตอยู่รอบๆโรงไฟฟ้าเนี่ยมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าก็ในถามส่วนตัวผมนะครับการผมอยู่เป็นคนในพื้นที่ในตำบลปากาไสก็อยู่ติดกับโรงไฟฟ้าก็โรงไฟฟ้านี่กระบี่ก็อยู่กันมากับผมก็ตั้งแต่เด็กๆก็เป็นโรงถ่านหินแล้วก็ถามว่าคนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างก็สุขสบายดีแล้วก็ทางโรงไฟฟ้าก็มีการสนับสนุนในชุมชนแล้วก็ให้การสนับสนุนในพื้นที่อยู่ตลอดเวลา Conflicts within communities, even within families, are part of the tough debate over coal power.
especially because mines and power plants are important employers for the surrounding villages. It's a debate about livelihood and health, two important factors in life that make the emotions run high. แล้วคนที่นี่จะต้องเสียสละขนาดไหนต้องเอาชีวิตเข้าแลกด้วยเหรอกับการสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศอยู่ได้อะค่ะตรงนี้อะค่ะเราอยากจะบอกว่าเราอะได้รับผลกระทบแล้วค่ะและอนาคตจะเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบต้องขอวอนจากท่านผู้บริหารประเทศนะคะ In the fishing village of Klong Rua, everybody is against the new plant. Now the port is only used for some smaller ships that bring the oil, but that will change dramatically when the new coal power plant is built. และทีนี้ทางกฟผเขาจะสร้างท่าเทียบเรือใหม่และก็ใหญ่กว่าเดิมเรือก็ใหญ่กว่าเดิม3 เท่าปกติวิ่งอยู่ 3,000 ตันแต่ที่จะทำใหม่เนี่ยเพิ่มเป็นหมื่นตันแล้วก็เราก็ทำเกี่ยวกับข้อมูลในด้านทะเลไม่ว่าปูกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ธรรมชาติที่พวกเรามีอยู่คือเราเก็บข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเพื่อไปเสนอให้เขาดูว่าที่เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่สมควรที่จะมาสร้างในพื้นที่นี้ The villagers started their actions against the coal power plant themselves, but eventually they got help from environmental activists. Together they created a network and the opposition grew. แล้วหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่กระบี่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยรวมตัวกันเป็นเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหินซึ่งก็จะมีแนวร่วมมากขึ้นคือจะมีนักวิชาการองค์กรท่องเที่ยวองค์กรชุมชนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมาร่วมกันปกป้องในพื้นที่ Krabi province is one of the fastest growing tourist destinations in Thailand. So the fishing villages made an unusual alliance with the tourist industry, like the tourist hotspot Lanta Island or Koh Lanta, famous for its underwater world. Krabi province is one of the most biodiverse places on earth when it comes to the underwater world. And the impact of coal power plant, direct and indirect, with all the traffic that will be here, the barges and so on, any kind of mismanagement would have a terminal effect on these reefs. And once that is done, there is no way back. อย่างแรกเราพยายามที่จะทำให้คนเข้าถึงข้อมูลแบบรอบด้านมากขึ้นนะฮะแล้วก็หลังจากที่ยิ่งศึกษาเราพบว่าปัญหาของโครงการเนี่ยที่จะกระทบมามีมากเราเลยต้องบอกว่าแล้วเราจะมีทางออกได้แบบไหนแน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็คือเราหาวิธีในการลดการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพสุดท้ายตอนนี้เรากำลังผลักดันในเรื่องของการมีพลังงานของตัวเอง The Koh Lanta Tourist Association started a campaign against the coal power plant amongst the local hotel owners. เราคิดว่าในการผลักดันในแต่ละด้านเนี่ยมันต้องมีโมเดลรูปธรรมให้เห็นเป็นตัวอย่างกลุ่มภาคธุรกิจที่ยังสงสัยว่าเราสามารถที่จะผลักดันในด้านของพลังงานหมุนเวียนใช้ได้เอง This supermarket is one of the pilot projects. They installed enough solar panels to operate their complete aircon and cooling system, saving not only the environment but also a lot of money. เมื่อ3 ปีที่แล้วเราได้ลงทุนโซล่าเซลล์ไป4 ล้านบาทซึ่งผ่านมา3 ปีเราคิดว่าอีก3 ปีข้างหน้าเงินลงทุนที่เราลงไปน่าจะคืนทุนแล้วก็เรามีรีสอร์ทแถวนี้ที่เห็นเราแล้วเขาก็เอาไปทำด้วย120 กิโลวัตต์เพิ่งเปิดใช้ไปเมื่อ10 วันที่แล้ว To prove like Krabi and Songkhla and Pattani that is under the new coal power plant projects in the southern part of Thailand can go renewable energy. So this proof is not just only the way that we work, but also we also work closely with academic teams to do the research in terms of how southern parts of Thailand can go 100% renewable energy. So that mentions is not long term. It is within around 10 years that we will go for renewable energies. And with all the opposition in Krabi and Songkhla,
the Thai government will have a hard time building the 2 coal power plants in the south, especially because since 2008 the environmental law also makes it possible to do their own health impact assessment. This former nurse is an expert on these so-called CHIAs. CHIA is the community health impact assessment. It means the community can conduct impact assessment themselves and use the information to negotiate with the policymaker themselves. This prevents decisions being made solely on the basis of studies done by experts hired by the electricity company. Now, studies done by the communities and independent academics can also be included. Many cases show that the evidence from the local are not shown in the report. So right now the community, they start conduct impact assessment themselves and use the information and evidence from the community to show to the policymaker. What are the conclusions we can make if we look at the story of coal in Thailand? First of all, the new coal-fired power plants can filter out the unhealthiest fumes. But many power plants cannot manage their toxic waste, which can end up at some dump. And the reduction of CO2 is limited. That means that even the newest coal power plants will worsen the climate change. So when they talk about clean coal technology, remember this. It's just a motto by coal industry that try to come up with some words, some nice words. Actually, clean coal does not exist. It only means that it's cleaner than dirty coal in the past, but cleaner than dirty is not really clean coal. In Thailand, public pressure has resulted in environmental and health laws, and funds are created to compensate affected communities. But these positive steps don't always benefit the victims, and the money ends up in the wrong pockets. So, what advice can this disappointed village administrator give us about compensation funds? ครับก็ขอแนะนำเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนต่างประเทศที่กำลังจะมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้านี้เกิดขึ้นนะครับว่าท่านอย่าเพิ่งมั่นใจถึงแม้ว่ารัฐบาลนะครับจะมีข้อกฎหมายนะครับระเบียบต่างๆนะครับเป็นกลไกที่การใช้งบประมาณที่จะเกิดขึ้นในกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อจะเยียวยาพื้นที่นั้นนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับของเราเจอปัญหานะครับในเรื่องของข้อระเบียบกฎหมายเปิดช่องว่างให้เกิดการคอร์รัปชันนะครับให้คณะกรรมการเองนะครับตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับแสวงหาผลประโยชน์นะครับ Unfortunately, the main interest of the energy sector and the government in Thailand is not necessarily a better future for their people. Economic mechanisms want to create more coal-fired power plants because they fit the conventional concept about economic development, and for the energy sector and the banks, coal power is a trustworthy way to keep the money rolling. Why Thai energy companies are so eager to invest in Myanmar? Because they already invest really a lot in Thailand. We already have too many power plants, so they look to neighboring country. In Myanmar, in Laos, in Cambodia, they also go to other country, but neighboring country is the very clear and the easiest way for them to invest, and they have a lot of investment in fossil fuel, in coal mine, in natural gas, so they need to sell their product. Thailand plan to invest coal power plant in Myanmar because of is it easy to build coal power plant in Myanmar. At the end of 2018, Thai companies have plans for USC coal-fired power plants in Andin and Pa'an. And Thai companies want to build an old-fashioned coal power plant at Nam Kok, very close to the Thai border. And a coal power plant in the special economic zone near Dawei is pending. No matter if you are for or against coal power, it will be a major source of energy for many years to come. But we should realize that it is a very dirty source of energy, a major contributor to the climate change. And every day, people are suffering, even dying from it. So the search for alternatives is paramount.
จะบอกคนข้างนอกยังไง ถ้าเกิดเขาจะถามเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินก็อยากจะบอกเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มันมีผลกระทบต่อเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพดินน้ำแล้วก็อากาศนะคะอยากบอกว่าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านี้ไหมถ้าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านี้คุณก็ไม่ต้องสู้ แต่ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านี้คุณลุกขึ้นมาสู้เถอะค่ะเพราะว่าคุณคือก็สามารถที่จะทำได้อย่างเช่นเราทำมาแล้วและเราประสบความสำเร็จมาแล้วให้โลกพิสูจน์ให้โลกรู้ว่ามันมีผลกระทบจริงๆตามที่เราพูดมา